Uthini mu-ephakade ukunasike le nto yabatsotsi? Singena uluphi uhlobo kona botsotsi bantoni lawo? Ke ngokuthi niqale ngokumbuza ukuphendula. Kaloku asimpini phaa siyothetha-thethayo. Mfondini uyazi ukuthini? Xa uzimamele kwangoku le nto uyithethayo inayo ingqondo. Yema wo, ucimba uyaphi ke wena? Andibonakali uba ndiyoba ngesigebengu. Amantombazana akafuneki la. Ingoba uthandiwe ngutata yena. Hayi wesikolo lo hlobo wena inobuyaluma nolubu. Hayibo hayi oyena muntu udinga ufokofo uyazi nguwe mani afokofo mani. Hayibo bafuna ushayelana. Kunjani ukuba ubulawe ndim njengangoku? Kuba xa ubulawa ngabantu ubakhangelayo awuzufumaneka umzimba wakho. Ungcono mna ndakubulala ndiqede ndikushiya apha emgwaqweni. Izibasothi sithini? Ngoba yilali yethu le kunyanzelekile siyangile. Sode sithini ke ngoku ngoba asinayo enye indlela. Bathi ke ayifuna ukuhlayelwa phansi. Ezosokunyelwa ngubani? So nizoyeka abantu bazenze kunothanda apha endaweni kuba nifuna ukufa. Ejethi mhlekazi andithandanga into yenze kumphezolo. Engathi ungathini ke ngoku? Ndibona ingathi mhlekazi oyena muntu obamba inkunzi nguwe lo. Hayibo, uphambene ephakathi? Ungathi ndiphambene ndoda. Uyamazi umuntu ophambeneyo kuba ngonjani? Abengasoda bendibuza nje kuphela. Mfondini andifuni uxabana nawe yazi. Sixabaniswe yintoni ke ngoku ngoba akho nto exabanisayo apha. Hayi manje uyeke ke before ndenze into endizosola ngayo. Ndoda nje ngaphandle kokuchitha ixesha mandihlale emxholweni kukhona abantu ababhizi ngokukhangelana. Hayi siyayazi loo nto. Kuhle ke makunjalo. Ke ngoku ithini iplani yenu? Eyo ke andiqondi biya kufuna. Wena wakho umsebenzi nje kukuthatha izinto esizisa kuwe. Hayi ukwazi iplani zethu. Nqanda ulwimi lwakho mfanam liza kulimazisa. Andinaxesha lonke. Ikhona enye into ufuna uyithetha noba ndihambe. Ewe nantsi enye into. Nize niyazi mhla nibanjwa elami igama aliveli nakancinci lento. Ngoba once lavela ndokuqaqa isisu ndikhipha amathumbu ndiwaphekele inje. Asinasiqinisekiso seyo ke into ngase uyitsho ukuthi izawujongana man to man. Ya ndanditshile ndathi iza kuhlangana. Mfethu nanteje sodibana efowunini nje. Enzele ubaleke. Hayi bengingabaleki qha bengisaxakekile kancinci. Ukuxakeka kwakho kukwenza ulibale imali yam okanye kukwenza undibhlokhe efowunini? Hayi akho njalo mfethu. Bendisazokuhoya njengoba bendisithi uba ndisebhizi. Andifuni ukuxabana nawe fundi. Okay. Ukuhamba uboleka imali zamagesa uzofa wena. Hayibo ndoda, anti lo mthwalo mntu wakho kutheni ungasebenzi? Ngilapha nawe nje mfethu, ucinga uba siyibona kanjani into eqhubeka kwaba bantu. Ndoda, elaa gqirha lathi bazoxabana bodwa besasibhunga. Ngoku kutheni bengakhange baxabane? Hayi ke nam andazi. Hayibo walapha ndoda. Bra, indlalo eyo. Abantu basusana nje ngento encinci. Ube ngulowo uyemka nathi nashiya kandodwa. Hayibo uthini nangoku? Ikusho ukuthi uyasebenza. Ubani ke osebenzayo? Hayi ndisho usisi wakhe. Bagqiba kumxelela ukuba uthenge imoto kanti bekade engasebenzi. Hayi siyabongela usisi wakho mfethu. Yazi Majida ndishiyeke ndodwa kuleyo. Ndiyanicela nibuye sisebenzisane.
Hayi kwelami icala ndithembisi ubalo ndihle ndibhizi ngokwalosa. Ngingakuncedisa mna but not usuku lo because ngiba busy sometimes. Enkosi mfethu. Ibo zwanibambanela nawe vele ungayiqali kona ngubani wapi? Oh sisimanga ke esididibana naso. Awunguye ulegend. Hayibo igama lami ke lona ulithathe. Ya ndingu-Alex ke. Kengo ndingena. Hayibo tyhini Alex nguwe lo mfondeni. Ayisazani man naqwelela kudala. Mbhem ndim lona cha ke ndiyaxakeka xa ndizofika ukwate ngolihlobo le. Sorry man boy enxa ufike nezistress zami. Ngiyaphileka kodwa. Hayi noko siyacenga ndingeva kuwe. Nama ndiwasaba mfondini. Awukutsho ke sisistress sani esikubambe olihlobo. Andikezwa sesibhanqa sengiphakade na. Ubani ngoku oh? Enye intwana nje zamuze ngiseqhawe ngisapha ekuhlaleni. Looking like Brizzy, blow my phone, yeah. Got no complaints, I and my merits. Ran up my course, I got bliss. Khawutsho ke siqala ngapho ukukhangela. Mfethu kuzamela siyiyeke lento. Hayibo mfondini intoni ephinde yakushintsha inqondo. Kukhona umjida endimkweletayo. Ngoku uthe ingapheli i3 days ngingayihlanganisanga lo mali. And uphinde wandilumkisa ngobungozi babantu ababamba inkunzi. Yho ngubani ke ngoku omjida? Akubalekanga ukumazi. Okubalulekileyo ukuba ufuna imali yakhe. Imalini eyo? 5k mfethu. Yho imali engaka kodwa ke ndicinga uba ndinganceda kulona. Ungandinceda? Yho njani mfethu? Sotsalana ngefoni mfethu ndisaha. She said, but let it look she's. But let it look she. Dalena ndancama mfondini tu ndibhizi. Mfethu masiyeke yabona la plan yethu basingabisayisebenzisa. Yho hayi yabona ke angisazi ke mna. La mjida uthe Ke ngobona uzavuma ukusijoyina. la mjida uthe udinga u5k before 3 days. Kanti thina u5k sibenza nge-hour. So ke xa utsinga angingavumi athini. Awusathemba ukuba undiphathele into ephathekayo. Ya kunjalo uthemba uvumeli uba singasebenza na. Khawutsho mani ngumsebenzi onjani wona owo? Momela lapha mfowami yabo lo msebenzi funeka umuntu othembakeleyo nongwelile igwala. And xa wenzeka umuntu obhayeza lo msebenzi uyakwazi ukuba afe angaphinda afumaneke. Bengathi wadukana nezwe. So ke boy ndicinga uba awuzuwala lo msebenzi bese ndikuchazele kangaka ngawo because xa wenzeka uwala akho nto imnandi ezokwenzeka. Ndiyathemba wena ndibasele ucacela ukuba aba bobabili babamba inkunzi la endaweni. Hayibo bafethu kanti lonke elixesha nini abantu bami inkonzo apha. Hayibo usabuza. Sendivele ngayidlulisa wayilonto nasekhaya bathi mandiyeke. Qha ke bengafuna ukuxoxa amajelo. Ngewucacisile kaloku Thandile, ndingekabethwa. Uxolo mngani kodwa ivala ngathi nguwe usibele umjida wabantu. Ubungambona indlela ebeyiyo futhi ndinesiqinisekiso uba unalo ulwazi ngale nto. Kanti ngumuntu waphi yena? Ndizowumazela phi kaloku mngani? Molwe. Hayi mantombazane ndini, akwenziwa olhlobo uyasothusa. Ungandifaki mina khange ngithuke. Ubungeke wothuke kaloku wena. Ndinesiqinisekiso ngoba ngaqhamuka imfene ngeke wena wothuke yiyo engothuka ibaleke wena ungadabani. Yimani benihlezi nixabana nokuba nixabana kuba sekufike mna. Uyibiza ngengxabano lento. Ikhangeleka olohlobo kaloku kuyo. Andinoxabana noThandile. Hayi icacile kukubona kwam. And asingeni ndawo thina kulona. Yo hayi idrama elapha ngiyayibonga sheyi. Hayi ndiyaniva bafethu but uxolo ndizowuthatha lo msebenzi. Uqinisekileyo ke ndoda kuza kumele ufe. And not kamnandi mntwana mfana simane sisika izicubu ngwaphilayo siyakushiyeka amadala. Bese kuyaphela ngayo.
lula nje nkabi yami. Ke ngoku bafethu nindivumisa ngenkani lo msebenzi. No boy singayenza njani into enjalo? Thina sizama nje ukungqalisa izigwegwa pha kuwe. Ngiqalisa izigwegwe ngokundibulala. Mamfondini, akunguwe nawe uze kum usithi udinga imali. Ndiyavuma ndiyenzile loo nto kodwa akhange nditsho yokuba ndicela eenyembezi zabantu. Uyimoshe ngokungacacisi. Uyabona ngoku ukuthi uzofela inqala. Eyi, kuba ndiwudinga lo msebenzi ndizawuthatha. Yeah, now you are talking. Kodwa-ke ndisobhatala le mali nazi uba ndiyaphuma. Akukho ngxaki nalapho. Kawutsho kushiyeke kusenzeka ntoni kuya meeting yenu izona. Sivele salandela wena nathi. Le nto angicela ubobhanqa nje lamtshitha. Uthini kanti? Yazi ukuthi akali ngoku abantu babamba inkonzo. Yo uyakugezela nje. Ngoku vele wamyeka nawe. Mfethu. Uyaphola yazi asiye kuye ngoku. Hayibo siyokwenza ntoni? Yo ndoda kho umuntu ongathulisela uvele umyeke kanjalo. Hayi ke phezulu kwakhe. Ntoni ingxakeni bahlekazi? Mtshayi. Angiqhela makubi kamwedini. Nibuye nobhutweni nibabonise. Yo, olimalanga mfethu. Yafoko na smile konke udalele. Hayibo kwenzakalani la? Uyibona ngathi kwenzeka ntoni la? Hayi ke ungathethi nami olohlobo mdida. Asamba. Kodwa vele besixabana mina nawe. Ufuna ukuthi mina andiyibonanga loo nto. Andishongo. Uthini Phothandiwe? Andishonto.